Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammod. Aijja Meir 20 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. Koksbazarot rastar eksidenot foñtottú zoiya Ruáingga ekzonor entekal. Ruáingga ókkolore geng rep adde am kotol goijjé dé híinor bodda part nocór no ó. Nepedut Buddhist autobadi ókkole hókumotor muhálef protest goijjé. Hóboror tofsil. Koksbazar sódor elakat pesenjar ola minibas adde maikro garir muámikka lehat foñtottú añçi zoiya Bormar Arkanor ekzon Ruáingga entekal óiye. Cúkkurbar háñzoinna 4 bazedde woktot Bangladecor Citang Koksbazaror bodda rasta Koksbazar sódor ufozilar Bangla Bazar elahat e hádesa óiye buli zanaiyé ATVr riportare. Morhum Nobi Husen 20 bosór Teknaf ufozilar Leda elakar Ruáinggar kemor bacinda morhum Zolal Ahmodor fua. Híba Koksbazar sódor ufozilar Bangla Bazar elahat bou ódda loi keraya górot tákito. Elakar manúcor borat di Koksbazar tanar OC Aslame hoiyé dé, cúkkurbare háñzoinna Koksbazar sódor Bangla Bazar elahat Citang Koksbazar haiwe farar Nobi Husene. Hén woktot Koksbazar toun muki ekkoda pesenjar ola Sea-Line sarbis loi ekkoda maikro garir muámikka leha háiye. Hé hádesat Nobi Husen beci zohómi óiye. Tíinor baade elakar manúic ókkole uddar gorí Koksbazar sódor hospitalot loi giyé. Hospitalot nidanor baade mora buli hoi elan diyé mosuliyotor daktor ókkole. Morhumor lac Koksbazar sódor hospitalor lachanat asé. Morhumor bibi Nur Habiba hoiyé dé gelde 2 mac age tarar cádi óiye. Hádesar 10 minit age górottú bát hái Bangla Bazar estecon gúribolla zar buli zanaiyé. UNor Human Rights Commissionor esthetmenot gelde Oktoborot cúru óiye dé Bormar Arkan estetot Ruáingga musolman ókkolor uore bisar sára am kotol, geng rep adde zulum goijjé dé hádesar bodda part nocór no ói táigiyoi. Hás gorí decór militari adde fulice geng rep goijjé dé híinor beci hóufor asól fothó midiya ba oinno honó maddómot no aiyé. UNor Human Rights Commissionor ek investigecon esthetmenot e hotá hoiyé dé, am kotolor mozalot 64% hádesar informacon nocór óileyo, geng repor mozalot 57% adde oinnainno mozalot 69% nocór no ói táigiyoi. E zulum iín, am kotol iín honó muktolif hádesa no, borong lomba thaim dóri human rightor maçi gorár part hísabe mone goijjé komicone. Komiconor esthetmenot hom abadi Ruáingga musolmanor uore Bormar militariye insani hókor muhálef beci hóuf kosur bon óiye buli hoiyé. Eçe hoiyé dé 2016 salor Oktoboror 9 tarík cúru óiye dé Ruáingga zulumor zeddur muktolif maddóme zana giyé, lekin kosur aró beci óiye. 43 pejor esthetmenot 204 zon Ruáingga ókkolor mukabelat adde tofsil tuli dóijje. Operation Clean Area namor saikot Bormar militari adde fulice Ruáinggar maiyafuaindóre hódor baára izzot háni goijjé. Lutpat goijjé Ruáinggar mal, furai diyé gór-duar, besahara óiye 90,000 Ruáingga. E zulumor hádesat UNor Human Rights Commissionor sair zon membor ókkolor uggúa investigecon Arkan estet gúri sai solti bosóror 17 óiti 21 Januarir Koksbazaror Ukiya adde Teknafor Ruáingga kemp vizit gorí 204 zon Ruáinggar maiyafuain, gurafuain adde morotfuaindóttu mukabelat loiyé. Investigecon esthetmenot mukabelat sára aró muktolif maddóme faiyé dé informacon ed goijjé. Arkanot óiye dé hádesar beci kissú vidiyo klips zoma goijjé komiconor membor ókkole. Iín sára setelait imej muraja gorí adde beci intarnecenal human rait tonzim ókkolor informeconore zera gorónor baade nehai goijjé komicone ei esthetmenore. 204 zonor beci dukkór SIR investigecon komiconore mukabela diyé dé híinor mazé 101 zon maiyafuain, 26 zon gurafuain adde 77 zon morotfuain. Hítarar bútore 134 zone suke deikké dé militari adde fulice am kotol goijjé dé híinor boyan diyé. Sukor muúntu femilir membor ókkolore kotol goijjé dé híinor boyan diyé 96 zone. 115 zone boyan diyé dé sur gorí luwai felaiyé dé híinor adde 131 zone hoiyé dé mara dóra adde zulumor cíkar boinné dé hotá. 91 zone zanaiyé dé femilir membor ókkol militari átot surur cíkar boinné dé adde hítararé wafes no dé híinor hotá. 88 zon maiyafuain dé hoiyé dé geng repor hotá. Lekin héçe bútore 26 zon geng repor cíkar boinné dé yó asé. 132 zone hítarar gór duar furai di felaiyé dé híinor adde 81 zone hítarar gór lut goijjé dé híinor hotá yó hoiyé. Bormar hókumot Buddhist dinor fúañti sáñt tákonot nakam óiye buli hoi elzam gorí yíanor muhálef Buddhist autobadi ókkole hókumotor muhálef protest adde reli goijjé. Gelda hailla cúkkurbare adde aijja conibare rajdán Naypyidawt e protest program falon goijjé hórafponti autobadi tuoror muktalif tonzim ókkole. Bormar dinor ministri uziror cekayot gorí muhálefoti nara loya ókkole hoiyé dé Borma ekkán Buddhist aksoriyot dec, e decot Buddhist dinor manúic ókkole beci izzot adde mofad faibar hotá. Lekin Bormar hókumot Buddhist dinor manúic ókkolor morzada adde mofad basai rahónot nakam óiye. Dinor uzir súp tákonor zoriya eker for ek Buddhist tuor ókkol erest ór buli yó hoiyé. Mojlisot hotá hoiya ókkole aró hoiyé dé Borma 100% Buddhist dec banaibolla tara protest gorí zaibo hoiyé. Ar Mogor autobadi ókkole elzamor e protest zanai dedde sirif Rohingya no, fura Bormattún hom abadi Musolman ókkolore niyalai dibolla tara sar. Yar bútore híyanolla buli Bormar Rengunor mazé mosjid madrasa tala mari bon gorí diyé. Ar Musolman ókkolore mojlis goríto no de adde Rohingya ókkolor farat zaiyéne hamla salaiyé Bormar Buddhist autobadi ókkole. Aijjar ATV hóbor eddurat mazé furaiyé, onora Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.